Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, кӀижендерил жамагӀат, хасго гӀолохъаби. Буго гьадинаб пайдаяб лъазе гьаби. 17-абилеб апрелалъ, бачӀунеб воскресеньялъ, Аллагьас хъван батанани, букӀине буго молодёжный ифтар, данделъи ункъабго магӀарул росдал Новолакский районалъул: НавакӀижани, МелъелтӀа, Гамиях, Килатлъи. Гьеб данделъиги гьабизе буго Новолакский кольцоялдаса эхеде инаго кваранаб рахъалдаса буго банкетный зал «Люкс». Гьеб бакӀалъ данделъизе руго. Гьеб гьабиялъе гӀиллаги ккола нилъ магӀарулал цоцалъ гъункизе, цоцада лъазе, цоцада ричӀчӀизе, цоцазе хӀажат ккараб къоялъ цоцада нахъа ратизе. Гьаб ифтарги гьабулеб буго щибаб росдал гӀолохъабазул церехъабаца. Гьединлъидал нилъер росулъа гьенив вукӀине ккола гӀодове рехарав 100 чи. Регламент буго гьениб гьадинаб: микьабилеб классалдаса 40 сониде щвезегӀан, плюс-минус, Гьединлъидал машина гьечӀин абун, ретӀел гьечӀин абун, телефон гьечӀин абун, нахъе къанчӀоге. Гьеб нилъеда рекъараб букӀунаро. Машиналдалъунги, ратӀлидалъунги, телефоналдалъунги бихьинчасе къимат кьоларо. Гьелдалъун къимат кьолев инсан гьев ккола гӀакълу-мекъав чи. Бихьинчасе къимат кьола жиндир хьвада-чӀвадиялдалъун, жиндир яхӀ-намусалдалъун, жинца гьабулеб пишаялдалъун. Гьеб бакӀалъ рукӀине руго именитый спортсменал, гьез бицине буго нилъее спорталда хурхараб. Гьединго гьенир кӀалъазе руго щибаб росдал гӀолохъабазул церехъаби. Ва бищун нилъее хӀажатаб, нилъ гьенире ине тӀалъулеб жо ккола Аллагьасул гӀелму жидеца цӀаларал, гӀелмуялда жидеца гӀамал гьабизе хӀаракатги бахъулел компетентный гӀалимзаби. Гьез нилъее бицунеб букӀана, бицунеб буго, бицинеги буго тӀекъаб-мекъаб, битӀараб, пайдаяб. Гьеб бакӀалъе данделъарал бокьарав инсанас кьезе бегьула суал, цебе хъурщизе бегьула жиндир вариант. Гьединлъидал гьениб живой дискуссияги букӀине буго. Гьелъ гьари буго гӀолохъабаде, хасго гӀолохъабаде, гьеб бакӀалъ гӀахьаллъи гьабизе ккола нилъеца. ХӀалтӀабиги гьеб къоялъ даб ригьдате, шагьаралда ругел шагьаралдасаго рачӀине бегьула, росулъ ругел нилъ рилълъине руго Аллагьас хъван батанани. 16:00-ялда рукъуса къватӀире рахъине руго, ракӀаризе руго машкӀидалда цере, 16:30-алда нилъ росулъа къватӀире лъугьине руго доре банкетный залалде, «Люксалде». Мероприятие байбихьизе буго 17:00-ялда. КӀудиял чагӀаз абула, нилъ нилъехъ гӀадамал балагьун чӀезариялдаса, нилъ гӀадамазухъ балагьун чӀей лъикӀаб бугин. Хасго гӀолохъабада нилъеда лъазе кколеб жо буго, гьаб дуниял буго лъабго къойл рукъ. Жакъасеб къо, сонсияб къо, метерисеб къо. Сонсиясеб къо уже ана, гьеб нилъеца нахъбуссине гьабуларо. Метерисеб къо я бачӀина, я бачӀинаро, гьебги нилъеда лъаларо. Нилъ рукӀине ккола, нилъеца гӀумру гьабизе ккола, нилъеца пайда гьабизе ккола, пайда тӀалаб гьабизе ккола жакъасеб къоялдалъун, нилъ ругеб къоялдалъун. Гьединлъидал Аллагьас тавфикъ кьеги киназего. Нилъер гӀолохъабазул цевехъан вуго ШагӀманил вас МухӀаммад. Нилъ гьесул хьолбохъ чӀезе ккола къедалда тӀад гамачӀ гӀадин. Аллагьас къуват кьеги киназего.